Šukar aljena amencar ani nevi PNG edicija. Arakhljile o šeruno e Vetvendvesijako Albin Kurti, thaj šeruno e LDK-esko Isa Mustafa, vašo resipe ljekanipesko e jekhune rajpesko. Kurti anglo medije vakergja kaj ljekanipe e LDK-a si to paše. Ačhoven amenca vaš te informingjoven maj bukle. Vetvendosjaki phiravljen na ka bičhalel avdive presidentesko anav vašo mandatari e šerune ministreske. Vetvendosjaki phiravljen na ka bičhalel avdive presidenteske anava vašo mandatari e šerune ministresko. Prekal jekh komunikacija Vetvendosje pendžarla kaj trujal o dive ano avipe ka del e thaneske presidenteske Hašim Thači o hramipeja, o propozipe vašo mandatari vašo šeruno ministri. Ini vakergjola kaj ano pherdo respektipe e Republikake e Kosovaka konstitucijako thavd 84, thavd 14, thaj aktkrisipe e konstitucijaka kriselinako, Vetvendosje ka kerel propozipe vašo mandatari vašo šeruno ministri. Prekalo pendžaripe akale subjektesko propozipe ka dengjol e oficijalune hramipeja e presidenteske ko avune dive. Ini ano komunikipe vakergjola kaj rišardinde vakeripja e LDK-eske phiravnencar vašo lekanipe e avune rajpeska koalicijako. Džikana e Kosova pandar na formiringja o raipe, 2020-to berš šrdingja bizo miratipe budžetesko. Džikana e Kosova pandar na formiringja o raipe, 2020-to berš šrdingja bizo miratipe budžetesko. Te sine kaj o sombešipeske deputetija na nakhavna o budžeti vaš akava berš, kotar o masek aprili ačhavgjona sa pokipja vašo pokipe. Vašo penzije thaj o javer servisipja. Ministrija e finansijengi gatisargja projekt budžeti vašo 2020-to berš, ano vakti kana ano nanipe sombešipeske konstituipesko, na sine šajuno bičhalipe ano Kosovako sombešipe. Ekonomijake ekspertija vakerna kaj ani akaja situacija privatuno sektori ka peravgjol budari, thaj o Kosovake banke ka oven vidžajutne sebepi kaj o biznisija ka khuven ano krediti budari vaš te operinen. Palo so dikhljola kaj o privatuno sektori si to šeruni skala e Kosovaka ekonomijako. Ministri edukipesko ano obligipe Šiqri Bytyqi adžukergja ano bešipe ambasadore e bare Britanijako ani Kosova Nikolas Abot, koleja vakergja vaše situacija edukipeske ani Kosova, thaj ledipe maškaro duj tema ano sa edukipeske nivelja. Šiqri Bytyqi sine le bešipe ambasadoreja e bara Britanijako ani Kosova Nikolas Abot. Ministri edukipesko ano obligipe Šiqri Bytyqi adžukergja ano bešipe ambasadore e bara Britanijako ani Kosova Nikolas Abot, kolenca vakergja vaše situacija edukipeske ani Kosova thaj ledipe maškaro duj tema ano sa edukipeske nivelja. Bytyqi baktakergja ambasadore Abot vašo phiravdo ažutipe, kova dengja e bari Britanija vaše Kosova. Specijaluni ani umale edukipeski, kote bare proektjencar dengja baro ažutipe edukipeske sistemeske. Numa e ambasadori Abot vakergja kaj vaše bari Britanija edukipe si to prioriteti. Ko maškar vakti, kosovaki policija dikhljargja o khere Ikbale Beriša Huduti, koja iklili e publikune deklaracija mamoj o mudaripe e iraneske generalesko Kazim Sulejmani. Ko maškar vakti, kosovaki policija dikhljargja o kher e Ikbala Beriša Huduti, koja nikisti publikune deklaracija mamoj o mudaripe iraneske generalesko Kazim Sulejmani. Ani baza e raporteski kotar e policija vakergjola kaj ano kher e undrimako konfiskisale elektronikune šeja sar ini javer relevantune atestipja. Undrimi si toj arestimi ini prokurorijake obligipeja thaj bičhaldili ano adikeripe vašo 48 orja. Ani baza ujripaski kote arakhljona amerikake trupe ano Irak, atakisale kotaro dešencar balistikune raketja. Ko maškar vakti, kosovaki avruni ministrija prekal jekh komunikipe vašo medije kergja kharipe kaj o kosovake dizune te našen e phiripestar ano Irak, Irani tha Jemen, pali tenzionimi situacija. Ko maškar vakti, kosovake avruni ministrija prekal jekh komunikacija vašo medije kergja kharipe kaj Kosovake dizune te našen e dromipestar ano Irak, Irani thaj Jemen pali tensionimi situacija. Prekale ministrija vašo avrune bukja, akava than na sigurinela siguripe vašo Kosovake themutne. Odoleske oj vakerela kaj isi to informimi kaj Kosovake themutne kola kerena vašo maškar themutne organizacije thaj javerune kompanija ano Irak thaj vaš akaja situacija, ministrija aktivizingja pere misie diplomatikune ano thema maškarune bijanipeske rigako vaš te oven ano ažutipe Kosovake themutnengo ano Irak. Romane terne aktivistija tentinena kaj te garaven o purane romane gilja, sar kulturuno barvalipe e Romengo, kova mothavla ini vašo romano identiteti. Sa akava prekal jekh dokumentaruno filmi o Edis Galjuš resljavla amare dikhavnenge. O resipe sa proektesko, na numa e dokumentaresko, si kaj odoja naracija koja šungjola andar o Roma, te buhljargjol hari maj but. Ano sa proekti sine hari but miksipe duj periodengo, e purane thaj e neve periodesko. Prekalo dokumentari amen manglim te dokumentina odola purane romane gilja, kola čhela li peja me sar rodljarno andar o proekti sine ma pharipe te rodav thaj te lav, e sebepestar kaj o Roma hari but si len akaja nanipe e rekordipasko, ose nanipe e, te phenav, e garavipasko e olenga historijako. But amare arhive si kišle, te phenav, e sebepestar kaj hari but amari ini historija ačhili oraluni ose moski historija. Generaliteteja siem pendžarde sar manuša kola na hramina amari historija, ose šaj ini naj datina amari historija, odole sebepestar dikhiba akava čučipe andar o Roma, ini soske amen simen baravali odoja oraluni ose moski historija, palem ko dokumentipe siem but kišle. Odova sebepi me manglim hari but te čhivav ko dokumenti akava, desar odolestar ini te dav e ternenge hari but jekh sebepi maj but te ušargjon amara romana historija. E sebepestar kaj amen na mangla pe te adikara amare mothavipja numaj andar amende, numaj mangla pe sa odola mothavipja te da ini javerenge, e odole dromeja hari but te kera ini e politika. Soske o Roma šerunipeja na džanna te keren e politika. E dujto sebepestar soske kaj on maj but manipulingjona kotar e politika. Akava manglim te vastinav sar drom, kaj o Roma te keren politika prekalo arti. Soske doja klasikuni politika hari but halja amaro duho, kaj te phenav. Dži kaj e kultura si toj amari politika prekal koja amen manga, thaj siem gadisarne te kera e resipeja kaj te la o amaro manglo thaj hakedimo than ano amalipe. Arat amen dengjem Prizrenoske dizunenge jekh super muzika, numaj akana ačhola kobar o korkore romane dizune, thaj o Prizrenoske dizune, ka len angali amari purani romani muzika, thaj ka phiraven kustik pe kustik. Penakhipe maj mahatne divune nevipja kotar e lumija. Sar si pe meteorologija, avdisuno samaj ano maj baro kotor e divesko sine phanglo samaj thaj šudro, kote o maškar diveske temperature resle dži pe 2 gradija Celsiusija. Numa ini tahara adžukergjola te ovel šudro samaj thaj phanglo, kote o diveske temperature ka resen kotar o -2 dži pe 4 gradija Celsiusija ano maškar e divesko. Akava sine sa so gatisargja vaši nevipjenge edicija pe romani čhib. Manga tumenge šukano mesmer dive thaj šukani rat.